Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alani, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lani. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan alani, iti agdama kat addaak ditoy Hong Kong. May saak a domestic helper ditoy manang. Addan asawak kan maysa nga anak ko. Driver ti para pasahero a jeep ti asawak. Pudno a makapaliday ti mayadayo kadagiti ipatpateg iti biag manang. Kat dakkel atulong kadagiti kaskanyak daytoy YouTube channel yo. Tababaan daytoy maup-up ti iliw mi di tapagilyan tayo. Tatunggal agdengdengeg kami, panagrik nami kat adda kami laeng dita. Adamot padas ko akayat ko pa idrama manang, kat sapay lakuma tamapagasatan met amapili. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng dita Pilipinas. Agtagtagi balayak laeng idi, Manang Emmy. Lanay anak, apay, anya tinapasabak ka ni Nardo itrabi eh. Timot gayam asawam tinangitaray kan kwa na iji ospital. Ay, naklaat kami nga rod nanang. Taag kakaribusuda iti balayda. Pagamuan taag tartaray ti maysa nga anak na nga imay nangayab ka ni Simon. Masapol ka no nga itaray iji ospital ni tatang na. Ay, apay aya, nagananaw. Ay, kaasimot ti kasinsin mo ani Mileng, no adadakas sa mapasamak iti asawa na.
Sapay babasit pay laeng dagiti anak da. Mangmanganda kanu nanang, idikwan, kalaat kanu matlatan anatumba. Naatake kanu. Iso kanu mati kunada di ospital. Ay kat, kumusta nga rudan ngay anak ko? Critical kanu ti kasasaad na nanang. Ay na, sapay la kumata makalasat. Kakaasimot dagiti kakaanakak, no saan ang makalasat ni Manong Nardo. Ay, ikararag tayo iti na marswa. Asapay ko mata makalasat ni Nardo. Day talaang timabalin tayo ang maitulong iti kasinsin mo, anak ko. Lani, bakit? Natayan ni Manong Nardo. Anya? Ay, Diyos ko. Talagang arod agrabe ti pan nakaatake na alak ay. Wan nga rod, bakit? Kunan ni Miling, kadagati kano napalabas nga aldaw. Adamad-madlawnan ka ni Manong Nardo. Gamtungkal damagan na kano ni Manong. Awan anyaman na daytoy kung nakanumot ni Manong. Aman mat no nabayagan nga dangagpay sa marikrik nana. Ngam di nala ikaskaso. Amamata ni Manong Nardo. Nagagat-unay nga agtrabaho. Kasano kat pampanunutan na mat dagiti anak na. Ngaman niya nga tinapasamak. Nakarkaro lakat nga rudan. Tanaulila ng ti pamilyana. Wan nga rod, bakit? Kaasimot ni kasinsin Miling. Imbaglaangan tadamot pwesto apakilaklakwan na iji palengke. Lani, bakit? Sana bali. No anyaman ti mabalintan to nga itulong. Di tumulong ta. Kaasimot ngamin dagiti kakaanakak. Nay, nakaluto ka mo't gaya man, anak ko. Una nang, ay ti asawam ngay, umay ka di mangal daw dito ibalay. Saan ka nun, nanang? Tapno makabawi ka numot nga agpasada. Kakaisuna saan unay at traffic. Barang napigsa at ipasada ita. Ay, kastaya anak ko. Ni Andrea ngay, umay ka di mangal daw di apukok. Nagbalon nanang. Ag-review ka no, taada quiz da inton malam. Ay, apay nga rud akas lang nagadumot talinutom anak ko. Dudwa tamot gayam amangal daw dito ibalay. Inak man ikan iti si daan dagiti anak ni Miling nanang. Amangan naawan si dada. Sapay awan mo't ni kasinsin, tanapan naglako iti tsindaan. Haywan gayam anak ko. Ay, naimbaglaangan ta nagsaya at kakadakwada. Nanang, saan asabali at tao da kasinsin? Asino kumangay timang saranay kadakwada no saan ada tayo? Kaasimot ni Miling amang isakad iti panagbiag da. Narigat samot ti mapukawan iti asawa, nanang. Nang runak at nagbabasit pay laang dagiti kakaanakak. Ituloy yung agasawa dagita nga ar-aramidan nyo, anak ko. Ad-adun tumatla ang ti sumangbay aparabor kada kayo, no managtulong kayo iti padayo a tao. Bakit? Itulod ko ni Andre di eskwilaan. Agdiretso akto mo nagpasada. Sige nga rod, lakay. Nanang, mapan kamin. Sige anak. Ay, lakay. Agawid ka kadi amangal daw. Anya ti kayat mo si daan?
Oray saanen, Lani. Mga anak tulangan iti paradaan. Isupay ti oras kong agawid. Adamot di tantay balon mo, Andrea. Kanam amin dayta, Sana puro ay ayaman ng aramidam no lunch break yo. Wan nanang, ibusog ti balon ko. Ay, wan gayam anak ko. Mapan mo man kita ang dagiti kasinsin mo. Amang ano dadapay dita. Ayabamon, tamakigiddandan kada kayo. Kaasi damot. Wan nanang, Igiddan nyo idan lakay. Pasensya kan Maasyanak namin kadakwada. Wan ka di, bakit? Sige, mapan kami nga rudan. Barang saan pa anak kapanaw, dagiti kakaanakam. Manipod pimusay ti asawa ti kasinsin ko ani Miling manang Emmy. Nagbalinan akasla obligasyon ko tinapanawan na apamilyana. Maasya na kamin unay kadagiti kakaanakak. Tababasit dapay anaulila iti amada. Nimot Miling akasinsin ko, aglaklakol at tayo tiyandaan iti natnateng kaskada prutas nga ang angkatan na mutlaeng tapno adamat gadan na apaggastos da iti inaldaw. Agkakaaruba kami lang amin manang, iso amakitkitak ti mapaspasamak kadakwada iti inaldaw. Sumipngatan, apay, naggapwam ay anak ko. ijay balay da Auntie Miling, nanang. Nagayayam kami, kada insan ko. Apay, awan ka di pay ni Antim Amiling? Awan pa'y mo't nanang. Sapay awan kaninda, mabisinda kanon. Ne, itaman pa'y anasipngatan ni Miling. Sigud mo't ano ang galas 4 kat sumangsang putan, tanaka paibusan iti lako na ditsendaan. Isumuti ko na daw nanang, mas daaw damot, no apay nga awan pa'y ni auntie. Ay, kaasi damat. Sa bagay, nakaluto akmat ket din iti pangrabyan tayo. Mangipanaklaangan iti si daenda, tapno makapangandan. Mga no adda na panan ni nanang da, iso anarabyanan anagawid. Sige nanang, tapno saan da mabisinan. Ne, apay nga awan pay ni Simon. Ado pay nga to ti pasaheros. Nalpas mo ton ti rush hour. Itaman pay nga og overtime no kasparigan. Nagagat mo't unay ti asawak. Kasla nagdakkel mo't a pamilya ti bibiyagan na. Kat may salaang mo't ti anak mi. Nimot lananang ti kadwami di ti balay. Ay, ni kasinsin Miling ti kakaasyak. Agmay-maysan amang isaksakad iti panagbiag da nga agiina. Nagsapan tumot apimusay ti asawa na. Talaga amasapol asalwadan ti salunat. Narigatan. Ado dagiti sakit at tumtumpwar. Sapay nag-ubing dagiti maat-atake. Ay, nakabutbutong. Ne, nimot Miling ti matan nawagak iti tawa. Italaang mata sumangpat. Ay, naimbaglaangan tadaintad ko akan ng dagiti ubing. No saan, talaga nabisinandan. Jakmat mababalaw ni Miling, tagtrab-trabaho kat nga rod. Ne, adamot ti asawak.
Nagsaruno dala ang kanimili nga si Mangpet. Ay, unay katigagat dagito yadwan aya. Inaksabton ti asawak. Sigurado anabannog iti nagmalum apa nagpasada na. Itaman pa'y anarabyan ka nagpasada lakay. Ay, Juan, bakit? Medyo nakasubot kami itata ato ti paseros. Mas daw kami nga rin rin alpasan ti rush hour. Adulat ta ti tao. Kasta aya. Uray ni Miling, kasangsangpot na mo't. Nagsaruno kayo lang nga si Mangpet. Kasta ka di, bakit? Amangan no, damot importante anapanan na, iso anarabyan mo't. Huwag nga taa. Mas daw ka nung arudag iti anak na. Naggapo nga min itay ni Andrea di Tabalayda, nakiayayam. Kasta ka di? Wen, nangipanak ka rod iti masida, tamabisin ka nun dagiti kakaanakak. Ay kayo nasayaat mo ta bakit? Ta di dakit nabisinanain. Alaing ka rod agpalasan, tapno makapangantamatan. Nalpasan dananang kan Andrea. Nay, apay anasapa ka anak kariing anak ka. Awan mo't sarak kita ni Andrea ta Sabado. Ay, jak man amo nanang. Jak mo't makaturugan. Ay, wan gayam, agkapi kayo na. Ay, wan anak ko. Nakaturog sapay ni Simon. Naladaw mo't anagawid idirabi eh. Wan nanang, ado ka nung amin ti pasaheros, iso anarabyan. Naamangan nga road no maladaw ita ama panagpasada. Masapak mo't lang ita Nalipatak mo tanin bagakin kay dirabi agpaspaservice gayam ita ninsan mo amiling. Awan ka no tay service na no mapanagangkat itila ko na. Nagbakasyon ka no di driver. Iso anak isarita kanya ka no mabalin. Siyak pa lang ti ag-service kan kwa na. Kasta ka dila kay? Wan bakit? Ay kat servisa mon kakaiso na nga adaday ta jeep nga ipaspasadam. Wan bakit? Ala, agluto ka rodon iti pamigatan ta. Taagar mo sar ka pa, isakbay a pumanaw ka. Sanahin, bakit? Madamdaman ton. Tapno masapa kami. Agdiretso ak tumutin niya agpasada. Kalpasan na maitulod ko ni Miling ijetsindaan. Nilakay ko tinagbalin as service ni Miling akasinsin ko. Tunggal mapanagangkat iti ilako na ijetsendaan manang Emmy. Maragsakan akmat tauray kaskasano. Makatultulong kami latta iti kasinsin ko. Napalalo ti panagyaman ni Miling kanyak. Gaputadyak baybayan dagiti anak na no kasjay nga aday ijetsendaan wenno numaladaw nga agawid. Naglabas nga rod dagiti aldaw, nagtultuloy ati asawak ti service ni Miling. Adda dagiti gundaway apasaray agkaraladawen nga agawid ti asawak, kastamot ni Miling akasinsin ko. Kunak no maiparpar na laang manang, agingga nga adda tinaidanon kanyak. Ay, sige amot day ta masabat ka ulan ay. Wen tata, mapanak man iti ayan danana si Mang, tada pa ibagbagan ni Nanang.
balasang kao. Di mo tagidaksan da ito nga ibagakan kawan. Anya ka diday tatata? Okay ka dilaan kan ka. Di ka na panagkuyog dala kay mau kan miling akasinsin mau. Ni, anya ko mga itidakas na tata. Ni ngamin lakay ko ti agser-service ka ni Miling. No kas di amapan agangkat iti ila ko na ijitsendaan. Ay nalanay. Adong hayam ti di mo pa'y amaw. Ha? Anya day jay tata? Agad no nagwarasan dito'y lugar tayaw, nga da relasyon da miling kan ti asawam. Anya? Wow, balasang ka o. Kanayon ka no nga da makakita kadakwa jay iling agkuyaw. Ada ka no pa'y dagiti kanitaw, asaan nga agpasada ti asawam, kat saan mo't nga aglakon ni miling iti tsindaan. Agkuykuyog da nga agmalmalam. Tata? Agridam ka lanay. Try doon na katikasinsin mo. Amo ka narigat mo apat siyan ti amin. Nagwara saan dito'y lugar tayaw ti maipapan kadamiling kan iti asawam. Anya ti kunam anak ko. Dagiti awanan ba nanang? Dagiti traidor. At damat gayam relasyon da adwa. Ay, Diyos ko. Sino tinakaamuam anak ko? Nagwarasan dito'y lugar tayo, nanang. Isumot lagayam nga dadagiti gundaway nga agpada da amaladaw asamangpad. Tagayam, nagkuyog da adwa. At dapat dagiti ka nito nga umuuna sa mangput ni Miling. Madamdam halaan. At damot ni Simon. Tagayam. Imbaba na lang ni Miling ijayan ti waiting shed dita. Tapno sana mako na nagkuyog da. Nga modo ti makakit-kita nanang. Nagawan mo't abain nanday ta babae. Kasinsin mo pa'y mo't nga road. Ngam na aramid na pa'y atutupan ti asawam. Ay garanggan diyang babae. Tagpada na lang ka ni Simon nanang. Awanan day ti bain. Manipod ita. Awanan ti kasinsin kong agnagan iti Miling. Traidor a babae. Anya nga rin ti aramidem ita anak ko. Komprontarok ti asawak nanang. Agaluwad kanyak na iya lalaki. Nasaya at mat, kasi mangpot kan Simon. Wan bakit? Nagpauray ngamin ni Miling ta nakigid na nagawid. Kasta ka di? Wan, kasi mo't nawan pagluganan na. Ay, makabandog mo tagpasadang agmalmalam. Nabannog ka nagpasada? Wano? Nabannog ka nakikuyog ka ni Miling? Nay, anya ka din dito nga ibagbagamlan eh. Awanan kay tibain. Ulbod! Diyan mo yung siguro. Diyak maduktalang ti aramidyo. Awanan kayo tibain. Baboy kayo. Kasinsin ko pa'y titinutupam. Sino? Saanan arumbang amaamuam no asino tinakaamwak. Nagtalakakan ka. Lani. Nagtalakak iti kasinsin ko. Ngamgayam, try duran dakon. Nagsakit na itingay naramid mo, Simon. Bakit? Pumanaw ka na. Kat mapankan iti day dya babae. Isumot ti kayat mo saan ka di? Sige, ipaay ko ti kayat mo. Pumanaw kan kat jakon kaya ta makita pa iti panagrup-rupam. Ibagam iti day jay traidor a babae. Asan nagpakpakita kanyak. Ta ang mga noan niya pa iti maaramid ko kan kuana.
Saan ka kadi amakmakla at laang itiday tapangedeng mo anak ko? Saan nanang? Diyak pun mairusok ti makadan na iti lalaki akas ka ni Simon. Mapakawan ko pa'y siguro no sa bali a babae ti tinutupan na. Nga mismo akasinsin ko tinakirelasyonan na. Ay, anak ko. Dagiti traidor. May samot na diya babae. Di nala pinanunutan nga agkabagyan kami. Di nala pinanunutan dagiti tulong ko kadakwada. Sipod pimusay ti asawa na. Nanang? Napanan ni tatang? Di manong kanon? Andre anak, bay amon ti awanan bain nga amam. Agsina kamin. No kasta? Agpaiso? Wan anak ko, dagiti awanan bain. Hisumot lagayam? As-asarendak iday school? Apok, bayam adananang mo ti mang resort iti amin. Kagurak ni tatang? Andrea anak ko, ala, saan aday tatimang pakapsot kada kayo nga agina? Agkararag tayo iti Diyos. Asa pa ila kumata maurnos tumot laang ti amin. Kumusta nga tamot ti asawam anak ko? Awan ka di ti damag mo may papankan ko ana. Awan bibiyang ko kan kuanan nanang. Aramidan na no anya ti kayat na aramidan. Uray ni miling akasinsin mo. Nabayag mo tan adida nagaw-awid di tabalay da. Mabutang nga tanan nanang. Padasan na ti agpakita kanyak. Tama no anya pa'y ti maaramid ko kan kuana. Ti kakaase kat dagiti kakaanakam. Pati isuda na iramraman dan iti aramid ti inada. Awan maaramid tayo nanang. No pinanunot ko manimiling dagiti anak na, saan ko maanagaramid iti pakaibabainan ti pamilya na. Ay, anak ko. Agpadadalaan ka ni Simon nga awan manaknakam na. Tila ang bukod da pagragsakan ti pinanunot da. Isa arumbang laang kadakwada ti kasta. Ti aglemeng. Apitan da ti bunga ti inaramid da pa kay babainan. Ay, isa na panunot kung ti agabrod nanang. Anya, agabrod ka. Wan nanang. Tapno maipayak iti naranyag amasakbayan ti anak ko. Desidido ka ka din, anak ko. Wan nanang. Kantap no mailiwliwag ko tinapasamak. Aging kang addaak dito eh. Diyak tumalipatan tinaramid dagiti traidor at tao. Ngam kasanon ti anak mo. Amok adiyo baybayan ti anak ko nanang. Para kada kami nga aginaday ito nga aramidak. Ay, lanay anak. Di ka agdanag. Kanayon nak nga umawag. Tapno kasladdaak lang iti asidag. Eh, kasano nukalaat nga agparang to dito'y ni Simon. Napuskul laang tirupan na, no umaypay dito'y nanang. Kalpasan ti inaramid na? Huh, saan amabalin nanang? Papanawon nyo no bilang laang. Ay, no isuti ko lang anak ko. Ala, aganad ka nga rod iti papanam di mo baybayan ti bagim. Wan nanang. Uray da kayo mat. Kat ano sanyo ko maatari patuan ti apo ko yo.
Nakapanak nga rod dito'y Hong Kong, manang Emmy. Nagasatakmet tanasingpet dagiti nagbalin nga amok. Saan akas kadagiti daddo mga imay ditoy, nagkaproblema da, gaputa na uyong dagiti nagbalin nga amo da. Damag ko nga agdandan na kanon ti asawak ken ni Miling akasinsin ko, ket adda pa yan maysa nga anak da. Aging ga itamanang, kasladyak pa'y lamamati nga insukatnak ti asawak, iti kasinsin ko nga imbilang kon akabsat ko. No aginggat kaano nga agsaksakit tinakam ko kadakwada, tiyak amo manang. Tilaangan anak ko kan ti inak ti mangmangtad kirad kanyak ita, tapno sa anak apa idagal iti napasamak iti estado mi nga agasawa. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Lani. Lani, pagayam ko, talaga nasakit tinapasamak kan ka. Agasam, mismo pa'y akasinsin mo tinangisukatan kan ka ti asawam? Bilibak met iti kinaturad daan nga ramid kan ka iti kasta. Kalpasan kadagiti impaay mo atulong, kan panangilala kadagiti kakaanakam, kan iti mismo akasinsin mo, idipim musay ti asawa na. Sapay lakuma tamakaamiris danto, tapno saan nga agnanayon nga agbasbasol da iti imatang ti tao, nang runa iti imatang ti Diyos. Kat ikarkararag ko asapay lakuma, tagtultuloy tinapintas agasat asimang baykan ka, para iti masakbayan nyo iti anak mo. Ken dumteng to kumamat ti kanito, amasursurom apaluspusan ti gura arimusing di tabarukong mo, tapno naan anayas tupay ti adda pa nagbiagyo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Lida